олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Төлөй нэһилиэгин баһылыга Игорь Владимирович Николаев. Игорь Владимирович, бастатан туран, күөх маайынан итии истиҥ эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Үтүө күнүнэн. Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, күөх маайынан барыгытын олохтоох дьаһалта уонна депутаттар ааттарыттан итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Игорь Владимирович биһиги бүтэһигин хаҥа дьылга көрсүбүппүт, маннык курдук нэһилиэнньэни кытта кэпсэтиигэ. Ол курдук, ол кэнниттэн дьэ 4 ый ааста, муус устар ый түмүктэннэ. 4 ый түмүгүнэн биһиэхэ туох үлэ ыытыллыбытын нэһилиэкпит олохтоохторугар уонна биһиги биэриибитин көрөөччүлэргэ бука баһаалыста билиһиннэр эрэ. Ол курдук, бастатан туран, интернет ситимин туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Быйыл интернет олох элбэх нэһилиэктэргэ олох олус тубуста. Биһиэхэ бу интернет боппуруоһа хайдах буолан турарый? Оттон бу түөрт ый түмүгүнэн кылгастык этэн аһардахха, үлэ, үлэ былаан, былааннаммыт үлэ бара турар. Бу оттон хааччахтар пандемияны сибээстэннэр бааллар. Ол да буоллар оттон биһиги олорон биэрбэккэбит үлэбитин ыыта сылдьабыт. Бу интернети этин аһара буоллаха, быйыл бу Ростелекому кытта сүбэлэннээх олоробут, договордаах олоробут. Инвест программа киллэрэннэр биһиэхэ хас биирдии ыалга, хас биирдии тэлгэһэҕэ күүстээх скоростаах интернети оптоволокно киллэриэхтээхтэр диэн. Ол, ол таһыттан биһиги утары биэриибит бу нэһилиэнньэ уонна олохтоох дьаһалта буоламмыт бары көмөлөһөммүт остуолба опоратын бэлэмнээн биэриитигэр диэн. Ол онно уже тэрилтэ буламмыт билигин лес билиэт ыламмыт бу күннэргэ халлааммыт туран биэрдэҕинэ мас бэлэмнээһин үлэтэ барыахтаах. Онтон бу ааспыт өрөбүлү ааспыт нэдиэлэҕэ Ростелекомҥа киирэ сырыттым. Онно тойоннорун холбооччуларын көрсөн кэпсэттибит. Бастакы полугодиеҕа финансирование суоҕун сибээстээн иккис полугодиеҕа баар буолун сөп диэн баҕа санаан эттэ. Ону таһынан өскөтүн туора эмэтэ мэһэйдэр үөскүүр буоллахтарына биһи билин эмиэ атын варианнары эмиэ билин үөрэтэ сылдьабыт. Уонна быйыл оттон бу олох күүстээх интернеккэ холбонуохпут диэн баҕа санаалаахпыт. Билигин бу мегафон оператора кытта эмиэ туох кэпсэтии бара турар. Табыллар буоллаҕына баҕар мегафон туга кэлиэҕэ. Уонна бу билайннарга эмиэ хаста даҕаны заявка түһэрэн турабыт. Бу, бу баар оборудованиеларын кэлэн сөргөхсүтэн күүһүрдэн, хаҥардан биэрдиринэн диэммит, онон бу суол аһыллыытын кэнниттэн биирдэрэ диэн былааннаахпыт. Оччо суол аһыллыннаҕына билайыммыт тупсуо этэ буоллаҕа дии. Тупсуон сөп. Эбэтэр буоллаҕына мегафон бэйэтин станциятын Чурапчыга уонна Мугудайга баарын күүһүрдүөн сөп. Оччоҕуна биһиэхэ мегафон эмиэ хабар возможностаах буолар. Мегафон эмиэ үчүгэй баҕайы дииллэр дии. Уонна буоллаҕына бары нэһилиэнньэ олохтоохтору көрбүт буолуохтаахха таллара саҥа таас уопсай тутулла сылдьар. Ону өйдөөн көрбүт буолуохтаахха кэнники массыына кэлэр барар буолла хайдах эрэ киһи хараҕа үөрэр. Дьэ бу тутуу туһунан биһиэхэ нэһилиэкпит олохтоохторо кэпсээрэ. Так, ити хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан быйыл ити дьиэбитигэр биһиэхэ 104 ыал киириэхтээх. 104 благоустроенная квартира баар. Контрага буолан ааста. Подрядчикпыт Сахастройгрупп, ол эбэтэр Чурапчытааҕы подрядчиктар. Кинилэр оттон аукциоҥҥа кыттаннар барытын этэҥҥэ документацияны аһартылар. Үлэһиттэрэ Дьокуускай куоракка кэлбиттэрэ. Бу билигин медосмотрдарын, справкаларын ааһаннар бу күннэргэ биһиэхэ кэлиэхтээхтэр. Олорор сирдэрин оттон үлэлиир объектарыгар баар буолуоҕа. Онон түгэнин туһунан этиэм этэ, олохтоохтор омуктары кытта наһаа алтыспакка бэйэҕитин харыстаныы этигит, туох-туох дьоно кэлэллэрэ биллибэт. Уонна оттон бу ковидынан сибээстээн бэйэлэрэ эмиэ туох сүрдээх туох диэххэ сөбүй, сэрэхтээх сылдьаллар, кинилэргэ билигин сэрэтии үлэтин бөҕөтүн ыыталлар. Роспотребнадзор сотору улахан бэрэбиэркэлиэҕэ. Мээнэ маҕаһыыҥҥа иһинчэ уохтаахтар, иин диэбит курдук. Ковид справкалаах кэлэллэр буоллаҕа дии? Обязательно. Ага, хорошо. Быйыл буоллаҕына, дьэ, нэһилиэкпитигэр спорт сыла биллэриллибитэ, онно бу 4 ый түмүгүнэн туох үлэ бара турарый? Спорт сылынан сибээстээн биһиги былырыын кыһыҥҥыттан күүскэ үлэлээммит федеральнай бюджеттэн бу спортивнай площадка граны сүүйдүбүт. Миэстэтин, хайысхатын уларытаммыт оскуола уонна детсад кэннинэн диэн буолла. Ол онно билигин подрядчигын кытта договордаһан олоробут. Бу оборудованиета Хоҕуру куораттан уже заказтаммыта. Бу бу күннэргэ эбэтэр арыычча суолбут тулустаҕына таас аҕалыахтаахтар уонна уже основаниетын тэлгээн хайаан аны күһүн сентябрь ыйга ылы үлэҕэ киллэриэхтээхпит диэн договордаах олоробут. Наһаа үчүгэй Ону ол спортивнай площадка арыллыытыгар тэрээһин буолара буоллар дии. Ону спортивнай площадка былаана хас да этаптаах буолар. Быйыл былаана именно футбольный покрытиелаах поле буолар, награждениелаах. Ону таһынан по периметру ол эбэтин таһынан былаана туох оҥоробут. Беговой дорожка основаниетын кутабыт. Беговой дорожкабыт уопсай уһуна былаана 200 метр буолар. Ону таһынан площадкабыт таһыгар спортивнай турниктар ыллыбыт, уличный воркаут диэн. Ону көрдөрбүт барыта эмиэ кэлбиттэрэ. Билигин спортивнай площадка үлэтэ хааланнаҕына, ону миэстэтин буллараммыт установкалыахпыт. Уонна нэһилиэкпитигэр, кулууппутугар кыра ремонт буола турар. Онно эмиэ нэһилиэнньэҕэ диэн кыра фитнес-зал үлэлиэҕэ. Сөп. Уонна улахан спортивнай залга проекка кытта сылдьабыт. Региональнай, ол эбэтэр бу республика иһигэр ааһар отборга биһиги проекпыт 10 иһинэн киирэн билигин Москваҕа заявката заявкабыт киирэн турар. Проекпыт үрдээх улахан. Эмиэ миэстэтэ ити саҥа таас дьиэ кытыытынан баар буолуоҕа. Уопсайынан ити барыта компактная застройка буолуохтаах диэммит былаанна сылдьабыт. Икки этээстээх улахан спортивнай зал, игровой заллаах уонна иккис этээһигэр тустуу зала баар буолар. Уонна өссө спорт сылынан быйыл Готов к труду и оборону диэҥҥэ ГТО-ҕа бу республиканскай туохпутугар заявка биэрэммит Центр тестирования ГТО диэн Чурапчы улууһугар иккис туох оҥоро сылдьыбыт. Билигин табыллар буоллаҕына ол площадкабытыгар ГТО-ну улууска бу арҕаа аһытар нэһилиэктэри тутарга диэн туох сөбүлүн баттаһан олоробут. Онно табылыннаҕына биһи арҕаа аһытар нэһилиэктэри барытын ГТО-ҕа оҕолору, ыччаттары тутуохпутун сөп. Ол оннук саҕалаһан биһиэхэ оборудование кэлэр уонна финансирование кэлэр. Наһаа үчүгэй Спорт сылынан кырдьык түөрт ый иһигэр наһаа элбэх үлэ барбыт эбит. Уонна ити улахан Москваҕа барбыт проект кыайара буоллар диэн эрэниэххэ. Администрация кырдьык коллектива бэйэтэ эдэр коллектив докумуоҥҥа кыайар-хотор, онон этэҥҥэ докумуоннара конкурса ааһыа диэн эрэнэбит. Сөп, онно халхыы буоллаҕына биһиги сэтинньи ыйга ППМИ куоластааһынын ыыппыппыт, оччолорго карантин олох күүскэ турар этэ, инньэ гынан барыта онлайн куоластааппыт. Дьэ, ол түмүгүнэн билигин үлэбит хайдах ыытылла турарый? Туох ППМИ-ттан бу соглашениетын ааспыт неделяҕа Минфини кытта хаҥа баттастыбыт. Хаччыбыт уже государствоттан кэлэр субсидиябыт хаччыта баар. Биһи билигин буоллаҕына бэйэбит өттүбүтүттэн, дьаһалта өттүттэн уонна олохтоохтор өттүлэриттэн бу утары бырахсыы хаччыбытын түргэнник хомуйа охсоммут Минфиҥҥэ көрдөрдөхпүтүнэ, ол хаччыбыт аһыллан кэлэр. Онтукабыт аһыллыбытын кэннэ аны аукцион ыытыахтаахпыт. Ол аукцион түмүгүнэн оттон кыайбыт подрядчик биһиэхэ бу турбабытын материалын аҕалар. Хаама улахан ыйааһыннаах турбалары аҕалтыыбыт. Онон этиэм этэ бу именно ППМИ программатыгар отопление холбонуохтаах ыаллар бары түөлбэнэн түмсэҥҥит түргэн соҕустук сып-сап определенный баччылыы хаччыны диэҥҥэ бары баһааны олоробут. Онтуйгутун утары биэрэ охсоҥҥут бу туохпутун хамсатыа диэбит диэммит эрэнэбин эрэ. Билигин барыта эһигиттэн тутулуктаах, бары күүскэ түргэн оҕостук түмсэммит хаччыбытын хомуйуо этибит. Оччоҕуна бу Минфинтэн кэлэр хаччыбыт түргэн оҕостук хамсыырыгар да шанс баар. Биһиги нэһилиэнньэбит олох инник бэйэтэ общественнай санаатын этэн уонна онно бэйэтэ эмиэ эппит санаатыгар көмөлөһүө диэн эрэнэбит, ону түргэнник хамсаныахпыт дии саныыбын. Онно итиннэ хаччы хомуйуутугар ким үлэлэһиэҕэй? Хаччы хомуйуутугар оттон туох нэһилиэк түөлбэлэриттэн биирдии эппиэтинэстээх киһини аны этигит. Холобура, бу Улуу Сыһыы уулуссата уонна Озерная уулусса бары түмсэммит хайыы этибит. Олохтоох дьаһалтаҕа оттон Куруйдуур Александр Александрович киниэхэ кэлэҥҥэ туһана боппуруостаргытын ыйытыллаһын. Билигин буллаҕына бу проекпытынан ааҕыллан турар материалбытын барытын сымайдаан турабыт. Саамай основной улахан ыйааһыннаах материаллары ыларга бэлэм олоробут. Сорох материаллар бу куоракка суохтар, сорохтор айнаан кэлиэхтэрин наада. Ону иһин биир оттон навигация паром паром һырыыта баар буолан биирдэ эрэ дьэ материалбыт кэлиэҕэ диэн эрэнэбит. Уонна биһиги нэһилиэкпит тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар буолан, биһиги көрөөччүлэрбиттэн интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Тыа хаһаайыстыбатыгар түөрт ый түмүгүнэн туох үлэ бардай уонна холобур бастакы боппуруос билиҥҥи туругунан хас ньирэй төрөөтөй, хас убаһа төрөөтөй? Ыам ыйын маннайгы көрдөрүүтүнэн ынах төрөөһүнэ 196 диэн буолла уонна убаһа төрүөҕэ биэ төрүөҕэ 49. Наһаа үчүгэй дии. Уонна буллаҕына билигин сокуон уларыйан хайаан даҕаны чааһынай хаһаайыстыба туттарбат бааһынай буолуохтаахтар диэн буолбута. Онон билигин биһиэхэ хас ахсааннаах бааһынай хаһаайыстыба баарый? Бу саҥа сокуон киирэн биһиэхэ нэһилиэкпитигэр 22 бааһынай хаһаайыстыба регистрацияланна уонна 34 чааһынай хаһаайыстыба билигин баар. Онтон холобур чааһынайдарынан да барбыт буоллахтарына билигин бэйэлэрэ дьиэлэригэр үүттэрин астыыр буоллахтарына күөх үүт таххар буолуохтаах дьонун сибинньэни сибинньэ иитиитинэн дьарыктаналлара буолуо дии саныыбын. Биһи нэһилиэкпитигэр билиҥҥи туругунан хас сибинньэ баарый? Бу семейнэй программанан биһи нэһилиэкпитигэр төрдүн сибинньэ кэллэ. Суолбут этэҥҥэ үчүгэй буоллаҕына кууруссаҕа кууруссалар кэлиэхтэрэ. Кууруссаларга заявката биэртэлээн уонна түөрт теплица заявкаланна. Наһаа үчүгэй. Ол ата тыа хаһаайыстыбата эмиэ ситимнээх үлэ бара турдаҕа дии. Сөп. Уонна дьэ бу хаарбыт этэҥҥэ уулуннаҕына биһиги нэһилиэкпит барыта уһугуотунньуктуу таххыахтаах. Хас чыһыыларга примерно буолара буолуой? Аты бу билигин хассыҥҥаттан уһун өрөбүллэр буолаллар. Биһи иһин биир оттон баарбыт, үлэбит сорох специалистэрин үлэлии сылдьаллар по графику. Атын халлаан тутултаахтылар. Хаарбыт төһө ууллан куурдаҕын аайытын бары уруккутун курдук тэрилтэнэн, тэлгэһэнэн бары таххаммытыттан бэйэбит олбуорбутун иҥинэн ыраастыахпыт, угутунньуктар буолуохтара. Куулларга заявка барбыта, билигин тэрилтэлэр субуотунньукка бардаххытына кэлэҥҥит куулга ылаттаарын, оннуттан бөххүтүн-хаххытын үчүгэйдик дьаһанаммыт заявканан дуу или көрөммүт дуу тиэйии таһыы тугун эмиэ хааччыйыахпыт. Онно бөх харчытын? Оннуттан бу мунньуллан турар бөх харчытын бу бытовой мусорбут мунньуллар бөҕүн харчытын нэһилиэк олохтоон дьаһалта кэлэҥҥит тиксэрии Бу курдук биһи иэстээх дьоннор бааллар билин даҕаны. Биһи курдук холобур бу маннык дьаһанан олорор нэһилиэк да суох буолуо, холобур биһиги мантан наһаа баранныбыт нэһилиэнньэ онон бөх харчытын хойутаппакка төлүүргүтүгэр нэһилиэкпитин ыҥырабыт. Сөп уонна халхыы тугу ыйытыахпын баҕарабын билиҥҥи туругунан биһиэхэ холобур иһин биир бу пандемия кэмигэр коронавирустан харыстаныы үлэтэ хайдах бара турарый уонна билиҥҥи балаһыанньа биһиэхэ хайдаҕый? Оттон бу билиҥҥи дааннайны көрдөххө биһиэхэ нэһилиэкпитигэр суох диэххэ сөп, харыстаныы миэрэтэ үчүгэй диэххэ сөп. Дьэ маай өрөбүллэрэ кэллилэр. Маай өрөбүллэрэ буоллулар. Дьэ билигин кэлии барыы элбээтэ. Онон көрдөһүөм этэ бэйэ-бэйэҕитин харыстана сылдьын. Сорох дьонноруттан вакцина уже ылаттаабыттар. Сорохтор уже ыалдьан да үтүөрбүттэр диэххэ сөп. бааллар. Уонна билигин даҕаны контактаах дьоннор, самоизоляция олорор дьоннор бааллар. Волонтердар үлэлииллэр. Волонтердар оттон бу сыл устата үлэлээн кэллилэр. Билигин буллаҕына билиҥҥиттэн тохтоон тураллар волонтердары. Ону билигин түөлбэттэн диэн буолбута, ону Хайысхатын уларытан оччо дьоннор атастаһан биэрэллэр буолар. Атын дьоннору билигин киллэрэн көрүөхпүт уонна туох Үлэһин биир былааннарын Волонтерство диэн, во-первых, общественный нагрузка, инне хамнас иин төлөммөт. Просто киһи бэйэтин санаатынан инне үлэлиэхтээх. Онон холобура бу самоизоляция барбыт дьонно эбэтэр холобура ким эрэ эһээтэ эбээтэ самоизоляция олорор дуу эбэтэр маҕаһыыҥҥа барар кыаҕа булаана оҕолоро иһиэттэрэ чугас соседтара эмиэ ону көрдөстөхтөрүнэ кинилэр көрдөстөхтөрүнэ оттон утары бараҥҥыт көмөлөһөн эрэ диэн Сөп, махтал уонна дьэ үлэ эйэ бырааһынньыгынан нэһилиэкпит олохтоохторугар тугу баҕарыаҥ этэй? Бу үлэ эйэ бырааһынньыга саҕаланна. Бу билиҥҥиттэн да бу күннэргэ күүскэ ириэрии буолуоҕа. Уонна баҕар эмэтэ барыгытыгар сааскы халлаан сырдык, ыраас, эйэҕэс санааны, оннотун бары бэйэбэтин харыстана сылдьын, доруобай буолун, бэйэҕит тускутугар үлэлээн, бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит дохуоттаах буоллун. Дьэ билиҥҥиттэн дьэ бу сайыҥҥы сайыҥҥы үлэбитигэр түбүкпүтүгэр киирэбит. Эр дьонноруттан билигин дьэ бары кустуу-хаастыы барабыт. Онон дьэ бэйэ-бэйэтин сэрэхтээх буолун диэн этиэм этэ. Ону кыргыттар билигин уже бука эрэйдэхэ арахсаады олордон теплицэлэр тахаары бэлэм олорор буолуохтаахтар. Онон быйаҥ сайын буоллун диэммин барыгытыгар баҕарыам этэ. Игорь Владимирович биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Спасибо. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.